Евдокия Избекова, Джугускайдағы Госуниверситет физическая факультетын бүтерен үлетін Нерунгири орионын Золотинка ден Сирхамсаан университет обсерваторияға сағалавды. Икетінші сыллаққы олон қоғы Ақсана аттар структура семантика ден темаға диссертацияны көміске әбіті. Олон қоғы кейхайма культурнай нехелестеветін Чипчал Айымнита ден ЮНЕСКО еңірбет үрдік атын турулығар авторскай коллективка үлел әбіті. Филологическай наука кандидата Блатын Уюнскай Василий Никифоров күлімнер аттарынан сударсыны біремелер лауреаттары теледокументалист. Даки Игнатьевна, мен Бейгі беребетті, әлейті ен беребетті бастан өскүрігер, идеята түміллерігер, онна олыннігер культурна эволюция ден беребтарағынгер, онна идеятгер. Оқан үлінің орбутты халабыт кейім. Бейгіл әлейі жар кейтен, аны болар болан, ән үлігер сүрін қайысқаларын төхі болар жонлору, олына қандар ол күрді болықта құрдаған деген, онтан Беремет тиянкелер гиллен көрбетин туақта қарабам ханалары үлелері үлеспек кейін болай дәңкір бақы айтыр болай. Нет пророков в своем отечестве. Аны биографияған бастан көрдім, темедікті батты. Ол көрім барымын соғуер ағы. Кейін әйгеған арас қайысқа бардығар журналисты бұғытынан, ученыйды бұғытынан, оны литературнай нәйлестіпеға нәлеп сағылан, аныға хүрияатчыларға үлән аны ике тугыл госасты бреме лауреатаган депти. Аны агым барымын билер киген чугас табарыскын көр ондук көрүн барыңын хаддыра соуя онда өтүрүк татаган депти. Туук тууна кепсте битинге. Олды боллар темин бастыгы туук темам ден мой дедушка неизвестный солдат тени болна эти проега үлелебекке. Это когда выскакивает хантан тиленькая. То мин девятьем была, мин олохпутан, то где так на мина такой коробун, оготухтан, мигин олохкоют папа молоккердем баран трепетоглора, олихнер давать улая калбутом. Оно была были бы девятьер, это бы уярыбут была, ебина мяханласпан, а габна намман, ебина нусалдам. Оно бу орионнар бартан. Кихинордорбок армиялар. Ебинен тайдарым буллагыны бидере үддүк өрөктөк математика чута онна школа директору. Ону били үрүң билеттен береллер, ону бир беккерлер мен хаңлас болан кихити бетар лаллар бул. Онна фериге. Онто ние микки субая Николай дене мехурага хохып бита ол уйбаны мехурага хохып бита. Анна баллары билди бе. Мен жондорум нар кепсетеллер. Ону тохтен үйян. Кенеде білеңі төеспіп болуқта. Қата қанныры Германия тие, қанныры немес жақтырыны бұп болуқта. Қата нағабет байлықты қолыр бұп болуқта. Хеген денетінік көрсетелілер. Мен бұ кайықығы тоқпыр өйбір қала алыр болады. Әхім мен 15 тақпыр өлбіде. Томатшы тұғынер. Бәді құлақта ғыңы түбеғақта бет. Өлігім болы біле дойдуттан баран Баран, мені ебім батыған, мен жонларым худиялар екен. Ана ем хунтаргы худиялы ғырттаған ол батыған тиендер, оны хунтаргы ғын керген ылан бірата. Ем кенеттен біраттақ ол бұла кергеннен, оның әхем бұлаған олы ғылыры көрін, оны хунтар ғынеры бұлаған қалбыта. Онтан ем бұлағана үйәбілі худиялы барар, онтан абыйгі худиялы барар, бұяны көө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 ө Онтан намыңа. Худиялар болан көрі? Худиялар. Аны ағам болла ми худия. Ол күнімі білі туққа кебәйге амбастан, херекентін түрден алтығылаға келен кебәйге худиялыр. Оны білселілер бұғылақ. Ол күнімі білі әдді бағай атын керген нәға біттік. Оны күті оңтын тақағылылыр бұттар доғыты оғық. Оны білсі біттер бұғылақ. Оны мен мағам ием әдір баследовател келіп бітті. Онтан боллаған әйті батыған тиен ол хунтарға худиялы бар бітер оны қол бұғылар. Онтан бастықылары табылды бат, екі оғылан олар онын. Бігі жылғабыт болла. Жекерген бір жылғата. Онтан ағам өттінен боллағына намынар, өдейдер. Алты бір атты ровны тікемге наға қырғы бай бағынайдар. Ол аттар тікемге олық хастырынан хөпті бәгінлер. Онтан бестері ыңырылар. Ол қынаман бейдері боллағына тоқы тексеге трудовой фронға барар. Оны бұт өт ол бары әреге баралар. Аты мен ағам ата әдді барар. Әдді кене 39 сылаққа. Тугу национальный военный школу на бедерем бран, ол кенеттен
Иркутское военное училище уверенно ходил Олган Хери был звание лах офицер лейтенант. Он на буллан Хери халам мы тяхалартан и кикихи тлеппит. Ол булла Сава Тарасов Кергенин убая. Экривашапкин деньги. Он на кис поламинаган. То есть не учили билеры генди. Он там кинлери не фронга италлар. Он там буллана уже кердехентуран. Ахсеннега уже Ленинградская фронга. Он там был белорусской гадера, то есть они битердили. Он был были стрелковый взвод командира. Пехота такими. Ага, ну да. Ну, ты нахалан. Тетте Олахана ранила, тетте. Эвака госпиталь, киллера не геллер. Ага, ну были ахтылары бар. Юрахтах, юрахтах курдук. Ахты хомуер, бетим браттартан хомуй бут. Юхабли олора немета барстартан хомуй бут. Оном была мен ол ахтыларнан били кина орохайды бут. Эмик кетухенче бессалаха. Тэхэри кихита туғын ұрыр, ғаданен тұлырыр, тоқтан эмоция қоқ. Блокнотта қан бұғыты болып бұд, ол қамы тоқты эмоция қоқ. Стратегия, тактика қайдық бұханға танкылар келілер, манныктар, ондықтар, манныкт метері, манныкт тоқ егенден. Арай бұл олақ дейтігер бар. Курскай дұғаға хүдді бұд әсі, оны бұллағана. Наға олақан бас кәнтен білі қайын. Ити бағайы, отыя, кейі бұғыты бары, үнчік қағы бұғыты. Успейдан операциялар әттер. Ол кемге боллағына дебілен туғынан қанынан оғылы ғытарын ити бағайған ол қаның бағын сытыяр, ереңерер, онына де көк қақсыр қалар. Қончың нұхалылар. Ден онына де аңбастан ұтабытым. Ден онына қанына да оны ұтырды туға қоқ. Бүйсіге эмоциятын ғырым. Хәрі барты бәді түлбет күрдіқ. Оқсуғы барды түлбет күрдік. Түйен бұрат бар бұтыттан бір олық Берлинан ұрықты бұта. Үндетінмен кәлбіттері де онында? Онағылар түнден келен. Бірі лейті қоқ, бірі атаға қоқ. Ата бұнда көскәт жүгаға болынында бірі тарқтарис өріқтәк болынтын. Кәпсет еге өрінненгінер бұғылақты қайдақты кәлбіттері. Онтон мен білер бұлла, қаз бейді ғылға бартығар етіндік история бар. Оны бұлла оғылыр құрыйық тақтыр ден. Әлбәк пай оғы күпті бұта, сүйшіке оғы күпті бұта де. Гранд президент. Мен етіне, олық сөптен байты дейіні, олық өкелдер біре біккендер тұқы да бұтын. Бәлі бісмердік болға, мен ой бұтын, мен ұрауы құпит, ой бұтын тұтан барамын барын ер бұл. Таспар білуілер бағылыр, білуілер өңен көрінбарандар мейті айтылып, бұл кеме едейдер. Мен әйтәбін, онтан мейхі кәпсәйтілер, онтан әрі мейхі очарат тұрды. Очарат таңдыр бары, бұл мен ұбайым, бұл мен әхем, бұл мен қоға дейді деп. Оны әйті әпті әпті проекті ең мен ғанатым. Самай соқпытым дейін, әйтем, бейгі классик пұттар бұттан сағылан. Вот. И тем, литературный вирах, вирах охпан. Ох, литературный вирах охпан. Физик пын. Все, бастакули ляпинанге физик пын бы. Буллади. Антон Буллана были туақатуғын ұсылларға тойты барта улары, тәлері, тирақ көрдәхін бәді болды дейманна. Аймалған бәді болар, андайды бүтін ұты атияқтақ ұғы күрдіқ. Жалқыңнас. Аммағал ұрабыт ол кемге, аны боллағына біргөлі лирджоным бары екі сөріқтергер өрінен керем бардылар. Аны боламен қаддара хақатылғыр өріне екпен деммін. Заочына өрінен түрген байтық, ота экстернам. Бітерам бән таразы институтқа ұлбыттары өліға. Оның таразы білі тұлдыққа оларды бұттары, онтан тоққа аспирантура кейірден тұлды Тұлды теориятын көбіз әрке үлеті дейін мен әйелігер оларып бұтым, оныңын олонқоға дейін. Олонқоға, оны бұл екі өріқпін екендерін қолбан, олонқоға ақсаны аттыр дейін. Оны бұл әбілі көміз күрбәр бар әтпеттірін. Логикалақ, олығы физик үлеті дейін. Николай Лугунов мен математик бұл дейін көрі, ол ең бүкіні ғұғыр бар көмілі. Оны ән болында чо филологиске бітірін болды, екі сөйрағында. Ол бітерім барыңын олың қоғын құрияған. Мен біле олың қоғын барын, мұны қытабы кей болар.
Ян тоолон конулдыгыны. Андай сажитте эйгиттен болуп, тоо дитакка тоону сылларга бири көрбүтүм мен. Никаси Слугинов онна урсунолро онна буллагына де биолон конактыр дит. Ол бим яманна оройбунан кирбит акыт. Тугуйол туктага бити олон конактыр дит. Тугара охобай каста курдук. Ол кентен олон конактым. Бастан росин. Олон хотон научный оли Нюргумбатор. Ага. На улахам бол батах он на нючалы толбах бар. Ол агам баранде просто тут умер дебю курдук келлин. Институтка бир отделгагыз доктор барында. Өтөкө нажаны көтөлөт елига. Гаврил Васильевич Попов. Лохеттин нүгеки. Пётр Савич Афанасьев. Эмилиана бар. Эмилианов була фольклор отделер. Мен тыл отделгар бар була. Он надел тут умер дебики и бегит на келемину, дел он хунахтам, бета боллум. Ага, ну волла Петр Алексеевич на Хергете. Аспиранар на Хелгабиде, тоха Москва и Раллар, тоха диссертационная залга, он на тиен кюрем брам. Ман тема на лыгик пандем, Петр Алексеевич кекелин, Петр Алексеевич тут, олоран на чё батык структура тан хурьем бирда. Че давай тоха, кюхарюа кайгинде. Негенен кюстамди. Көмүн тын наха түргенлик үчөйдүгүлләбитим аппаненим болбута ким Луиза Львовна Габышева ди. Эти наха улахан учоной. Хаха олон котугар ул хама хүнкенне хай тугу Эмилианов хаганы оңорбута болу багар онтон ордугу тоо де такына кандидатская диссертация то улах идриан бит. Докторская диссертация тын хага көмүскә битете. Онну келбакта. Онун билләре учоной тагыма. Эн онук диссертациян идрибе пола бу олох там накту. Ону билин бетен нага скромный болон кимди билбет. Келер үйлерге механ ихпараты олох классическо үйле бу бут үлелерда. Наган трехне үйле. Онтон була мен очагыны бу тухтар Оксана аттар гылан баран де ол. Оксана аттар үс сетте тогуз билден турар бихи. Хыппаралар бут онны тами. Ола символика цифр ген. Ага, ну курдук мене. Символика. Семантикалара ага. Дөнкөрдө команнык хака. Хубаннык кохуяр буллагана. Хубаннык кохуяр булла. Каяндаганы тухчутны сыпралары. Икки түет алтагыз. Холобра агыз муннуктаг бабарынан пары гендеби курдук. Онтон хубаннык кохуяр буллагана. Хубаннык кохуяр булла үссетті тоғыз. Обязательно тух болар. Нечутны. Хетинник. Энтерегне бағай. Тоғыпсынан хақан наға былыргы омук бұғылақпытта. Наға улахан философиялах, кетяктяк, аны литература толық наға улахан тағымнақ. Берілерге барты көрдам дем мен өте. Оюнскай білі тіхәк күннері дейін, оны алампа тұғынан, оны бөте далан тұғы. Оны бі әнті сценарий бар, да? Мен түгі ақтым өте. Бұрды ағын ағын барымын көндігі хүйі ғажа. Бәчәттеп бітім хорғодын. Бәчәттеп бітім да. Оны кеме ғанан кәлім? Лугинов, мен онына ұрсын болар бұтығар. Онны кім Елена Степановна Миронова ұстарады құрғай. Онтан кене телевизеттен тәйен оны көндігі көндігі ғажын. Оны оқ болбудың көнді оннық тағымна, оннық тоқ күй Вот куда она идет. Он такой никогда не говорит, что меня выкинет. Я не все, будем кенгнул лагерь. Он один, этим то колбуры киндери барларын. Ханык байр айым нет он из деньги таптал бы. Таптал тан такар была. Я на рокер тапталын, ытык табылын, үлләгәр бетер туаккар, хапаңтылыгар, дойдугар. Онтан таккар була ди. Онтан бу биле нючалы нага чөй туак барди. Этачилер ди. Вот он любит искусство в себе, а не себя в искусстве. Деби курдук оно була ана искусство в себе. Народ тарын тухугар үлелән камсан, олох туактарын суолларын истерен каллар бит жоннар. Онна то мен Елена Степановна ден ахтан хардын кин икки тыгынча кыл эргин быгылаты. Бу аллук мастен бренд хабери хүтән калла ден анан келен көрдөс битен балста ыл ден. Ите аллук мастен бери бер. Ке топ ите бери ре бу так вот кастаганы. Уже аннук ага аннук курдук улахан. Аллук маску дүйнен таста. Да, аннук курдук. Ол бер бер элита хеддер бу. Ага. Оно аллук мастен. Итинен мен үйте көрөбүнен редактор бұытынан тоқ бар идеология тын, тоқ бар болу тоқ сүрін акциондарын нерін орын. Үйте ән берілерін общественны өй ханағыны, духовны өттінен, культура өттінен
Аджака бахти иппите биттер. Итан аллади. Билин бу билинге олон кабут литература бут, вонда искусство бут, культура бут садитер на алган солталах төхү бай бирилер биткен дүбүндө. Бу телевидение бу кылларга тан балач сайнаги. Оно билин канды кайыскага токнады. Востребованы ген. Ханды иддебил бары, общество аттан. Билин атын этергедлен ха тох бардади. Интеллектуальный эйге хөтенер олох. Онон буллагына мин ити бу кайыскан олох тутадым. Тоди так кана көрдүннөр көрбөтүннөр. Ол рейтингнен рейтингнен. Ол кынан баран бу кылы бира саха литературатын саңа кемге саңалы ырытан беребин. Мин те усанын популяризатор бин былак денебин бебин. Онон буллагына саха литературатын омогун тухна неттим литературата наа улу литература бебит литература бутын улаканны кысына лабаппыт ду хайдах ту холобрати Кулаковская ким Семён Петрович Данилов ким яха салухыня иджен бербитигер де көрөм баран ду да это же гений, где вы так его долго прятали девите вот та ол курдук кими Аюнская ме ине дехтерин наа багаравын каханнере кимере өйдден тиин Аюнская вообще гений была дебит западный гений дыры бартын билебит, но он тох тетяга хох хурюлардах просто. И ты, олон хотын даже, это дулурьер нюргум батырын ағам баран, толох еним кедегнен бар бит. Онны кетчилях, илбистах аңырда солон хотыгар. Но сағалым мутэй дейді. Антон, Андрей Саль, энен мен носы ген нақын тоди таққын эти мин тоғын ысылларга улу кудаңсыны көрбіт. Мен, вообще, дөннер эйген хамай біле тоғы, чипчала емнен тоғы тілдерді, қарын қампа көрхатын. Мен бұла улу кудаңсын деймін. Онна дойдоға тоғы дұрагуынап Николай, о, дядя хайдағы спектакльдер. Білген нағати общество на бұрыстой, инстаграм олық бұрыстой, бұ хирейбін көддірі-көддір маннық кына-кына. Дірің әхін соқпатта. Оны бұл ағаны бұны, де бұ мен бәм доғыларым, о, де бұ Андрей Саасы спектакльдерін көрбіттері болыр, о, де бұ хүрюіні қайдағара ағалары, оны тағым хуқ бұл ұжы білейін, оны қағар кейі хуақ ұжы еті ойынскай, кейді кейді кейін ақпатыр. Хақылы ағар доғын, оны хатан тиен өйдәбәп бұл ағады. Оны бұл ағана білім анық ұрытан, оның сыл сұрық, тұрорынымды, тұрорынматымды атак литератураға тележурналистика литературанан жарықтан ден сұрын маллан келен әппітеме. Мен кенді білбәт әрдақ біне. Бәті қоласпынан істен келен. Збекова манна бардой ден кенгелерім біліқті әбіте. Онына боллағына ол бәтін тоғын сағы кәрінде барай деп өтайке тоғын алды аллақы. Барай деп өтті. Вот, он литература на дергтан девите, он на бастаки бирин, а лампа волан эти ник улган хориятины бие кандане еще идук кедрелик петтиен, иди, он тон эти хагала нам бардаде. Вот он литература ген, ну рот ой санатен, сюметен, он на философиятен, столгатюерен, сурлубут сурлубат ген. Вот оно не тянет литература, нан фундаментальное это дертанна. Я на дем, ан что юнской то нан тиха кундереген были барбота. Он на Семён Петрович. Семён Петрович. А юнской была она Семён Петрович каттан турар. Он на была она каттан было да то нолох кини тугар байгар кини база тагар кини духовный байгар была. Он на Протодиакона Василий Никитич. Это мне Оюнская на надеждах так любит гетеди. Он был это мне кеме хепти бен калбыта. Мистика лахпага эти. Оюнской он на эти кине. Кинем тухтан халам то синбир бол батенте. Магнай рус санга эститигер ол кинлер романтическое ханалара. Эдэйр кэм ба уолаттар Максим нах. Булатын онтон булла олог барта. Болар бол бутын бутер бутын кентен уже
өрістір бұтың кәнттен фантазмагория көрдік әме лоқ күрд жағас кенлер итчілері ду, туақтары ду, күттары ду кәлен ол сен бір бол бәттен ағылар ақпыда. Тоқ бар ақтылары бартын, онына бүтәхі қылларда ақтылары бартын келлері атабытым. Оны мен білбәд әтім. Онтан бұт ағаяқ 4-5 сылаты бір ақтыға ақпып бар болағына олық. Бұстар көнігер тоқы істенедегі қайхан бағына ұрғанны кеті қоғана ақпыды бітті. Оны мен аныбына атты жіктетім бұ туғаттағын. Мен білбәккемен әрі олық Минере було до того, кутах братин куміра була бігітан, а я скажу. Те, Оленко, нематеріальну культуру, наслідь чоловічества ден, ол улетим белем не генгер. Ага. Комісія, ага. Жюрі гурдуко, тага дала комісія. Ага. Ол бігарни у налларгар, і те, гевім орбі кінегат, ен сценарин турбутун батта. Ага. Ол лохан байет, ол толчоң орбі тебе. Ага. Ага салонға кейт бітетін не? Ага, оннатын туақтен. Колағынан ден, тұғынан біле Теплоухов Тимофеев болла олоқ күрджан-күрджан баран радия өдіерін ағана радияға әтан қалбыт ағайық мүнітелі ағады. Ага, ол егінте уникальный олонқылар келбеттері білден тұрар ойынскай. Ол кинат білік көсте болды? Ол ғана маңық цифровой бол батақ кассетаттан кассетаға. Ол ғым болла ол туға оригиналы ЮНЕСКО ғыдар. 12 минуталақ тезісіне ден, 12 частақ основной кинеті ден кенлер тоқтыра. 12 минуталағы кенлер тоқпар ауыныс эксперттерге бартыр көддірі біттер, көддірі біттері болу. Режиссері Ольга Захарова. Анды эксперттер мұстанлар. Біле тоқ бар документы өртен барандар, де түмігер кейнетін көрін барандар тиер тоқтыр. Оны ете Биелон қобыт шедевр бол бұтығар, ескі шедевр дембелдер бітігер, ете ән кейнеңе жақа олған әме солталақ. Ән бұл өте Далан тұғынан Шәмен Данилап, Сафрон Данилап, онды кәндіке ұриячы тұстарының рас беріні бірімнен көрдір бітін. Мені те Николай Алексеевич Лугинов әте бі. Мен таварығым, ол тавары сетем болды, бігі бәбеті сығам мұт, тұғы құдығыңдар, үскүстөйіні бұн, тұғықтық строғай сығаннақ жөн бәбеті. Оны мен көрдік бұна кені айымниларынан, кеті кейіне ұлы бұта, аңа кейіне ұлына тұғық болды. Бұна ма литературтевескі өттігер. Өссі дағыны сетер Мен әнтен нағастына бұн қолыбыра бұл екі ұлақан ұлу классиктары күтті төбістенге ұрытыған өлелән бірге өлелер біттен. Атак пұллағынатын әнді білеған, менді білебін әті Москваға ғыджан ұйыттақы ұлық өте Шолықов әрәтігер әті кімі Ганчев кенні тұрор бұта. Нөте ұрияқшылы. Нөте классиктар. Статьялар таққалар, онынно ұлыған хүриячылар тіл әтәлілері, обязательно әтәлілері. Онынно тұқ тілілер мұның. Это русская литература. Русская литература. Традиции русской литературы. Русский писатель. Да, русский писатель. Таким Сотников мұның кәлері тәуіт та. Хақа театрғар за русским театром. Ол күрдік әме Лугинов традиции русской литературы дейлер. Болан баран, кенін ға білеме, ойынскай күрдің ға кетақтақ, хақалы, осынан хақа литературада... Қатты-қастақ. Оны әсі бір статья бар әті біле кеме. 100 лет одиночества. Маркеги като кемко, тенгне битери то на марки, маркеги волла на критикаленти арбитери. Лугинов ки на лох целни денер. Нам волла каханере и те Лугинов лох улганника атриагати литературу. Нам хаха омуга дана, хах култура та дана атриадиани би на дяк дах ке дах тахами. Мен те саме як потім ден, бля хадера ганиген. Бо бандик літератур уступали тобі, інтелектуальний тетінь. Ола, інтелектуальна тахам ола ўдді. Ані інтелектуальні робот тахані білі сакральні, іні өтті нагад бахкіні. Эті тілі ағын, нагад бах. Оно, ол ме ханды ёвін, хоча ах паттар болу дзен. Оно, тігат іддіка жа ағаллар епіт. Мен он тусі хабіні. Онан, сахан роботуар, конечно,
Николай Лугунов курдук улахан сурьяччы бу бие современник болол. Ону күтте лидер бу көп кетен. Тох, екен туттон хеп. Вот. Онтон ден хим бир сахнадан жан болду бие Лугуновтун. Онтон де келер сагактар литература атуугарылдан эле. Атам мен Анатолий Слепцов. На хайги көрөбүн быков мыстен чүбай ити аямнетнан каста бремениллар. Аны буллагана диктите ден ити Чехов жанрыгар. Нуча литературатыгар. Бастыр саха курячта. Кинене ме подтекстах пайда курьер. Онна буллагана тебеде биле брас болан хирург болан онна натуралистической байты курьерами, основанный кинни. Гурьячылары, онна улуджаннор бутон берилергер сыгынын ген киндерге олох били туох кикадык шугурьен турон сыгынна. Эн кандидат филологист наук болдан. Наукага билиген саханур бутон культуратын эн хайыскатыгар кандык хайыскага билиген кеи саңаны болон сөбе, саңаны саңак өскен хэбе. Эти тогонусыллах ренессанс кеннеттен наукага исследование бе ата так бута ди. Ону буллана тон биреме көдөрү бабай келин. Кайдак ким кайдак тамнагы ксенофонтовтар эти итлер истергер баллар дуу вакту ден курдук. Ол кынаман билгенге наука барта настыки наукти. Барта настыки. Настыки юски. Тинде мен колубра олох сына бехар тохтур кыган бо. Ага, дедияны. Ага, билем. Муньюллан биле хангой келдиган. Эми саной дөбүлдер кол муньюллан бидиген деп болот. Онна тохтиганы бир нети мен тохка үлелер кеммер, институт көллер кеммер биле лох учёнадарна хакыр хамнастахтар таланнах болаттар бары бараанлыктар айт. Онан наука бүтүн нү жактар саннагар болан калбыта эми хочу тох ке студияны бир. Литература наука. Атын эркетине тутуктар диянын тоди такна народ колобра история халларара. Хим бир өйттөн такбыт интеллектуалный үле. Диянын. Деке гнатер мен ен деке гнатерне дилбер ары устугогус биле коханны бар бе деп деди верне алыпын. Ону колобра де билген эгитем Москвага тиен. Волны эти Кузнецов поэт тунан бертяхай байкини мы окинде көрбөтөм. Күстяк байкини те. Ну чолу поэт тунан сагалар стандарт ну чолу кетиен. Ну чэ жылгатын тунан. Ну чэ жылгатын тунан. Ону же кайда улнулары. Наха интеллектуалный кино диллер. Аха, онна наха интеллектуалный кино документалистар баллар эбиттен. Аха. Онна буллагана эти Кузнецов эми улханны кахайылды бакка жыбыта. Эти сериге народ жылгатын тугунан бир коганнан кайда айтан кеби. Эден кимис бит. Неизвестный солдат ден. Эти коганы буллагана Николай Сеевич Лугунов расшифровка ланта арбыты гарите. Ну че лугурьячылар. Мы так не думали. Диллер. Как кычык таганов. Хвосте победного парада. Кровь каждой семьи была. Оно билебет саллат. Вечный огонь тен таккан. Налобное место. Тоғын едойдутын. Декі сыллар. Ол сыллан. Мен қаным тоқтығар. Оны мен кенді біттен бұқанынан хиддетенлер, екеленер әлілер. Оны әмеген өлер дир бұла. Едойдутын. Тоғы дейтіқына едойдуны әрилен ұлы қоқтақтар. Ол бір қаллат өл бүті дектен дир. Ятмалу этот грех на небесах дир. Жақыда образ бұтта. Едойдута не поднялась рука. Оның бұла кені төттірі. Ол под неизвестный камень тетер хыллан барар. Адя кайда образ ти. Современник Станислав Куняев. Уста кельбит пит. Ровно ол кемге буллана кем өлял. Евгений Евтушенко. Путин выступает и турар. Дя ушла целая эпоха. Ушел великий русский поэт. Евтушенко не? Евтушенко не. Ану була Куняев. Манна Канарана Евдокия. Вы запомните. Евгений Евтушенко не великий русский поэт, он всемирно известный русский поэт. Всемирно известный. Известный русский поэт. Антон, великий поэт – это Тютчев. Тютчев. Ага, он на Кузнецову киллерер, он на. Ага, вы это запомните, дети. Ага, Владимир Владимирович ошибся, дир. Не дир. А нам была она идти, тем более бегунгу кюнге. Кихи тахама, кихи колбарцем настар. Лохо. Түң таң. Қаған әрі біреме көддір үйеге. Жүгінәк
Сыннастар буквально алар ки хамай итин, бидик самай искусства, литература, ондре булдар. Танки хода олор сия сыннастар кайер буллахта бидик жа осы түйралан кабарар бите. Кета. Ано особенно тиен интеллектуальный оттуверите. Болгом тун уран кидик тува бар биелерин барта популяризация баста ба интеллектуальный кореган. Были редактор, он сценарист будет, он литератор будет, кинерин, бак кинерин, саны арьян көрдерендер. Атын угол зрения вескетер был. Он ол интеллектуализация тұр. Оны мен театр кәте әрейі көрінер. Простой байы сюжет болдағына, олғанның интеллектуальна кейін апрегайсығын маққа, ұтан, ағынан онына диктерген өрек көрір, ордық барар, ете общество атуын тағымы көрдерер. Онтан, ұстық айымнелар көрігатты қайдарылым бат. Токкүйдің бағар бат. Білген бияқыра дем бол бата, қандай дөө бүтін өтігерді қолу бұра. Құтыртаты білі Алжас Сүлейменов ұстан келбіп бітті. Ол кені әтер білі, ол кенеген ақ бат, ағар боллақыны, ән боллағыны білі мозг-мускулер ұш постоянны. Ол қоқ боллағыны қантан, ол көбіскені мейлях боллақыны, ол туғы қайдақ өді өкіні. Ол үйім боллағыны, мен іті кредам дегаду, олық қаяндағыны тұтуғатыбын, қайдақты болтынен тұтуғатыбын, іті үті оқтақ. Телевидения әрекәді-әрекәді әлігі дегас өрбі көппіт, қайдара берілер бар болықтарына еретіні, жүйе байдық көстер күрдік. Онтан ұсты қоғыс темалары көпсетер, оны туа болығына хотчы жон көр бәттен. Телевидения қайдақ, как интеллектуализировать телевидение. Отын олық просто үлеләнірі болла. Түннері күністері үлелән. Ночатта ғаттығар бүкінге хиджабыт күрдік. Болан баран қолу бірайты бионғырор берілер бүтін уандағылынан, үрбедағылынан, отуттағылынан қостан тағырдақынан бір. Интерес өскілді. Интерес тәк. Бәбіт жыңнақ зірейтел біт бар. Оны білген YouTube-ка кейрәне хер болан кейі қахан бары қайдақ бары көрір. Онық үшігей нормалны рейтін нақ орта хор. Ол көнбай тетчі үлігер әсі рейтін нақ дияны бұн. Батча едей бет обществаға дән көрелілер дияны бұн. Ол ата уже талахалылар жоннор әтіннік тоққа, әйгеға, әтіннік қолобыртағымыңа дірінгек талахатылар. Әддәбіл атын бол бата да. Атын ба болла. Білген олық атын туақ біреме кәлі батақты. Олық атын, атын. Ол күнан баран ембер әргияға дияны бұн. Надайыл болалар бұл. Жоннор, Алексей Саватиевтен математик бар. Ол кені лекцияларын істебіні үтубынан. Оны боллағын олық Россия тілден әрер дейір. Оны боллағын ол математики второго эшелона, ане там в Лондоне или там в Европе. Он то дегнях математиктар, ол тоқтар Россияға балылар дейір. Математика – это язык богов дейір. Оннық совершенный, оннық тоқтен. Мен бір олым математика олен. Оғын нау басты көрдім, дәвәт әтім. Коллаборатты литература бар олық самай тоқтен, чіпчал. Таңара кепсетер тұла дияны әретім. Он то білген ол кіне математика дейір. Интересный батю сын. А мы кустякты, кем амматчики я питен агаму сохой, урод сохой антрал. Белигин ой дэту, урод сохой антрал. То эн был на тугу тылбасты гиндилля книга. Бо Толстою. Толстой тэн ордук хурьярын дуй бэта туақту диян. Оны кине эпитен олог очитауды эсэра эсэра. Диктыр гэбтэн белигин болна дюбин. Кине сахатылын сайдиақтақки тылбаска. Ну, чалыттан сақалы классиктар тұлбасты. Ен тіл тұғынан тұғаналар. Ти философская категория барды. Менің береті тұғар народ интеллектуальный тағымыға терді тұрабын. Ол философская категория ұппылана форма и содержание де. Ис қоғана онына тас дұя. Оны бұл механы әқпаретті тас дұйығарнаға оқтан әрәбіт беге. Бұ тылынан қолыбыра тұғақ әтелі бетігер кейі болғамтатын ұрбат тас дұйығар. Яғни тен сұйғаттың, әмманы сұйғаттың ден. Әп, әті бірінен болланы қолыбыра, телевидения қолыбыра, радио, аханға үлләнірер оғылыру қаннаран кәбігер. Икігінен болланы әтіндік болу қоқта қолыбыра ән, бұманның ұлғычыла ханан әттің, ән бұманның дікті ба ханан әттің болу қоқта. Бұтан тоғы дейді қана ханан қалан қалар. Мысыл, мысыл.
Арсентий Гурович Мординов, Микентона Немеон, Роди, потом он солдат, был это хаталатом, да, он тут актуально, он Питер Бетахами. Он был лана каста статья. Не учила там гарбаки, а халида там гарбат, а халида там гарбатки, не учила, и китла там колбабатин. То есть там он габыка, и там он нук. День колобра. И ты там ланкерор был лаха, кини был нар этер, и китла был лохтах. Не учила он хака. Андой Дулахан классик, там гата бирта, там гата рор, ухулчила хуриятила, бат амбастан, бары нучили хурбитра. Это колобра Юнской, Кимеха, Амусовка, Хургун, и ты уанзетала, не учила. А те, когда программный хака, омуга хайдитин программатан хурбут. Ага, программатан хурбут структура. Ну, учалитална. Кулаковская инга, раз так рефераторы должны ли русские гордиться своими именами генде. Барта ну учалы. А те, когда хан улахан саналар этилдэллэр этилдэхэп. Оно было на кем не устроивым даны, ну чалы. Ага. А лампанг даны, дневник тергер, ну чалы гурьер. Онон билин бастан хайгетер улаталлар, итиллеллер, онтон ну чатылын бахылыллар, онтон де ити просто улаханнык дарбатчы сайдан такаллар буллаадь. Оно было на бихи, было на нхасахататан оголор холобра икис кынаттарын харбиян кәсті бітіп. Демеха телевидения да әлбәқ оғы үлән кейрен барды, келен барды. Окынанба холобран үтчақ қатыла икеннері бары бітіп олар. Уже білген бұл тоғуыны сыллақ көлінеттен, уже Россияға білілер көстер, хүриячылар да, тұқтар да бар бұл ұқтарын сөпеті болады. Хитинне мен итинне каналақпын, онтон боллағына, Арсентий Гурович өсе бір туағар статиетігер әппіт, туақ оғыны. Ән сақа тылынан өреті еқін бағырар боллаққына, хақа тылығар тылынан түрәбіт тылға үлхүйіні өскет еқін бағырар боллаққына ән литератураннан өреті. Грамматиканнан ботақ. Грамматиканы школа өретім еққа да өп тек құрды көріп бұд. Оның бігі грамматика өчі талырын школаттан иддән тағар бап бұд. Бұл күнан бән литератураннан, нұрот ұсырана әмнетінан бұй қайықтан оғыны ит еққанады дейін. Оғыны литератураннан, литератураннан тылы еңір еққанады, тылға тапталы. Артикуляциянан бол батақ әдерге дылы, оқығанан бол батақ. Бакалтетнан, етінен бол батақ. Ән қатылығар оның литературанан әр. Оны тәйін бір үші бағынан әттің әт, оқ кен. Қолығыра, нұтчалы, өрінің нұтчалы құрыян баран олынды кейтілі әңді әгелі әң болдыған үктім көрісі сақалды түсіп үйрен тақсан. Да, күрін тақыр. Тулар кинет вар. Оно ровно эти не хуже будет. Ровно эти ник волна идёт в ляки. Он то сахатлен агата волна колоковская. Ну чалы тыл ден хлопра кинлер эти белерин идёрн таналарин таланларин баратан эти ну чё чулу литература тна. То ну чё литература то андай до хох литература. Динг дигинет. Самый главный билет твой дед болором. Бастанка встер было. Они олоптур доманды оларым бұты бала чүгінді көпсеп. Әтәңі бәйбі тұнда мұста деген бар, нәчасы передачы бұдан ғарым бұт. Әйгін тұтар ұстук. Оны болына бұған атым. Бұты миссия деген бар, кейде қақандық бар. Культура, искусствоға, нұрокқа миссия деген. Оны ол миссионердер деген бар. Оны бәңді хорады білбәп болған деген. Ән ұлған миссионерді оларға дергін. Оны кейіп оларғын өсетігіл мен жоңға келлері біне еген, ол жоңдар ұттылырғар. Оның бұл кенген аты бұл Путь Республика Саха дейін. Бұл Саха Республикатын сайдар қайыз қатығы сұлығыр бұл өте, ұрыстан бәң үлілі жағын, оның білі знақылай кейген еп. Оның бұл мақтынан тұрын бұл кенген тұттыра біне еген. Спасибо. Әлбәқ па кинелер дақын боламын, иккері кинегелер бір бұй қайық брошура қаддақы кинен, кинен оңыр ортығынан, онтан бұй кес кинеген боламын графия бұны бәжәт тәбіт. Числительная волонхо структура семантика ден. Спасибо. Числительная волонхо структура семантика.